Minista wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Makueni, Doctor Sonia Nzilani, nĩwaumya wĩtano kwĩ aĩmi mambĩĩsye kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino kwĩ tene. Kavindanĩ kau, Sonia nĩwakũlya ene nthĩ kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko na kũanĩsya mũvango wa President William Ruto wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivikĩa mwaka wa 2020 na, kana 2032. Caleb Kyalwa Mũtũnga na ĩlivoti. Nĩ kavindanĩ kaa na vala mũsimu wa mbua wambĩĩisye ũkũna oti, na kumana na livoti kuma mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩ kana isio mbingĩ vaa Kenya yĩvo ĩlembeta ya Ũkambanĩ syĩkwatĩwe kũkũsĩa mbua nene ya El Nino. Ndongoi syĩ kĩvathũkany'o nĩsyĩyumĩlĩtye kũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa kwĩyũmbanĩsya mbua ĩno. Doctor Sonia Nzilani nĩ minista wa mawĩthyũlũlũko vaa kaunti ya Makueni, na vala wenda ene nthĩ kũtũmĩa mbua ĩno kũvanda lĩu kwa wingĩ na mĩtĩ kwondũ wa ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Pia tupande miti kwa wingi, sababu hii itakuwa ni fursa mzuri ya kuenrich our forest cover na kuincrease. Minista ũũ akĩneenea mũsyĩnĩ wa Wote kavindanĩ kala ũtongoesye ĩseso ya kũkũnĩa mbĩ kũthesya kwa mawĩthyũlũlũko, nĩwaweta mawalany'o ala silikalĩ wa kaunti yĩkĩte kwa oyu kwondũ wa kũthuthya ene nthĩ ĩũlũ wa mbanga ila itonya umanwa na mbua nene. Conservation lazima iendanishe na miti kwa hii mto, sababu ni kamto huwa kana flood sana saa ile kumenyesha, na in preparedness of El Nino. Unajua El Nino inakuja kuanzia mwezi wa Oktoba, na kama county we are fully prepared. Tuko na strategy na plan, tuna sensitize watu, we have been telling people on how to prepare. Ya kwanza ikiwa ni wenye wako lowlands wa prepare, sababu wamezoea kupanda hivi hivi, ni kama wapandi, wakuwe na mbegu tayari, sababu ndio tuna mvua inakuja mzuri. Na wenye wako kwa milima, hofu yetu kwao ni hiyo mambo ya landslide na flooding, wakuwe, wenye wanakaa karibu na mito, tafadhali mwanze kusonga, tafuta, panda juu juu, sababu hii mvua ya El Nino si ile mvua umezoea. Hatuwezi taka kuona watu wetu wamebebwa. Through our administration, we have been visiting watu wote wenye wako karibu na mito tukiwaeleza. Caleb Kyalwa, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, kaunti ya Makueni.